mõtle peaga, võitle südamega, võitle südamega. Ma ei tea, mis seal saab. Ma tean, mis mu siht on. Nii minutiga ma tahan teemas nokkida. Kibus, siis see tähendab, et mis kibus on? See on saunaämber. Saunaämber on kibu. Ja kibus on alati vesi. Ja nagu Bruce Lee ütles, be water, my friend. I am your friend. Kibus on vesi. Võibolla jah, Bruce Lee on nagu just, kui ma peaks nagu kellegi nagu võtma, et siis nagu tema nagu esimesi filme, nagu mis ma nägin Bruce Leest. Et siis nagu see oli see nagu, ma vaatasin nagu mida, mul oleks nagu see vend olla, et what a! Ja neid asju on ju. Aga siis ka hiljem on nagu jäänud see ka tema filosoofiline pool. Kui ma ei oleks hästi ettevalmistunud, siis ma võiks kuidagi nagu pousida või öelda, et oh, jah, ma olen valmis, ma olen tegin kõik ära. Aga praegu nagu päriselt ma tunnen seda. Ma tunnen, et ma olen saanud teha kõik ära, mis on minu võimuses. Ja sellega tuleb nagu siuke rahu. Ma ei mõtle läbi, et mis lööke ma olen tegema või sellist. Lihtsalt see, et tean, kui ma lähen sinna suks seisus, nagu ma olen praegu siuke nagu rahul, valmis kõigeks, aga mitte millekski nagu siukseks ette planeeritud asjaks, väga suke rahuseisund peab. Kuigi mu siht, mitte eesmärk, aga siht on 5 minutit. Ma olen valmis ka selleks, et see juhtub esimene lõgi, mis ma teen. Aga ma olen ka valmis selles, kui ma teen 4 raundi lõpuni täis seda, et nagu, jah, et ma olen kõigeks valmis. See on kõige võimsam hetk ja see on ka kõige vaiksam hetk tegelikult. See, kus on kõik on tehtud ja see nagu action ootab aru sees. Ja me kutsume ringi sinisesse nurka. Edvin Kibus! This is what it is, okay? I said, empty your mind. Formless, shapeless, like water. And water can flow, or it can crash. Be water, my friend. Spekuleerima, las kohtunikud teevad selle töö ise ära. Seekord punktidega 2-1 läheb
see nagu feeling või ma ei tea, jah, et ma ilmselt... Aga õlad olid nagu super head, pababam, käisid. Okay. See tunne mul, ma ise ei tunnud nagu üldse, et mul hästi peaks, ma tõisin tabab, aga siis ma ei jäigaks mingid asjad tabas, aga nad ei taba nii täpselt vaata. Et aga see jälgi üldse see, mida saime siit. See on veel parem kaader, et nagu kõik läheb väga hästi ja kõik ka tuleb, et see oleks nagu siukene tavapärane justkui mingi Hollywoodi film, onju. Kõik sujus, et valmistus, kõik siin see tunne oli jumal hea, onju. Ringis ei olnud, ei olnud nii hea tunne, mul ei olnud valus, aga nagu ei olnud nagu kuidagi niuke nagu sujuvus seal. Aga ma võitlesin, et ma andsin tol hetkel kõiges nagu parima ja võib-olla see ongi äkki see, kus see hingerahu tuleb. Ja see, mis on nagu elus ka nagu äkki kõige tähtsam. Et tegelikult nagu mina saan teada seda, et kas ma andsin endas kõik. See ei tähenda seda, et ma pean ennast nagu lõhkuma ära ja tükkideks ja hingetuks. Aga ma andsin kõik oma teadmist ja oma nagu selle füüsilise oleku ja kõige nagu selle võimaluste juures. Ma andsin endas parima ettevalmistusel. Ja ka ringis sel hetkel, nii kuidas ma sain. See on nagu elus, mis ma saan teha ja kui ma tea, oma elu, siis muid hetki ka elan nagu hetkes nii hästi, kui ma saan nagu. Siis on mingi rahu, et siis ongi kõik hästi. See on kõik hästi, kõik on fucking hästi. Kõik on fucking hästi.